السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله، ما شاء الله، لا يسوق الخير إلا الله. بسم الله، ما شاء الله، لا يصرف السوء إلا الله. بسم الله، ما شاء الله، ما كان من نعمة فمن الله. بسم الله، ما شاء الله، لا حول ولا قوة إلا بالله، حامدا لله تبارك وتعالى، ومصليا ومسلما على رسول الله سيدنا محمد ابن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. وبالسند المتصل إلى المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين، إلى أن قال: والمكروهات في الصلاة 22. Para jamaah sè èmoljâ'aghi sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Samponna bhâdhân kaulâ bân panjhennengngan abahas parkara-parkara ab'ad, sunnah-sunnah ab'ad sè bâdâ è dâlem solat, sunnah-sunnah hai'ah sè bâdâ è dâlem solat, dan kaulâ è marè mangkèn terro abahasa tentang perkara-perkara yang dimakruhkan è dâlem solat. Artinya, perkara ka'dinto ketika dilakukan tidak membatalkan solat, bân ka'dinto tidak perlu digantikan kalabân sujud sahwi. Coma ka'dinto ngorangè dâ' ka pahala solat kaulâ bân panjhennengngan. Sèngghâna ma'lè solat kaulâ bân panjhennengngan yang kita haturkan ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, termasuk solat kamilah, solat sè samporna, maka parjhughâ dan kaulâ bân panjhennengngan ngaonèngè dâ' ka perkara-perkara yang dimakruhkan è dâlem solat, yang dimakruhkan è dâlem solat. Ponapa ka'dinto? Di antara dari perkara-perkara yang makruh èlakonè è dâlem solat, èngghi ka'dinto pertama, iltifatun biwajhihi bila hajah. Lè-tolèyan ka kanan ka kacèr tanpa bâdâ hajat. Ponapa bhâtal? Ta' bhâtal. Allahu Akbar, atolè ka kanan ka kacèr. Bhunten, ta' bhâtal. Karena sè wajib istiqbalul kiblah ka'dinto ngadhep ka kiblat yang menjadi ukuran kaulâ bân panjhennengngan dikatakan orang yang menghadap kiblat dâdâna. Manabi dâdâna sè ka kanan ka kacèr, ka'dinto bhâtal. Tapè manabi misalnya sèra kaulâ bân panjhennengngan lè-tolèyan kanan, kacèr, toba ka attas, ka kanan kacèr, ngabâs ka kanan tanpa bâdâ hajat, maka ka'dinto hukumma makruh. Maknanya, manabi bâdâ hajat, ka'dinto ta' ponapa, ta' makruh. Dicontohkan sareng para ulama, contoh yang tidak makruh menoleh lè-tolèyan ka'dinto, misalnya kaulâ bân panjhennengngan andi' ponapa? Andi' bhâreng. Andi' bhâreng tas bâdâ è pèngghirra kaulâ bân panjhennengngan. Nèka nyamana manossa. Oke, napa polè pas è bâktona ta' aman-aman ka'dinto. Kassa masjid saos bânnya' sè èkèco' mangkèn. Sè kennèng, sampè' è ka'dinto, Allahu Akbar, bâdâ orèng atolè. Tako' èkala'. Nèka ta' napa. Nèka ta' napa. Hukumma ta' makruh, karena ghellâ' bâdâ hajat. Nèka pertama. Sè nomor dua, èngghi ka'dinto, isyaratun binahwi ainin au hajibin au syafatin bila hajah walau min akhras, wala tabtulu biha as-shalah ma lam takun ala wajhil la'ib, wa illa batalat. Abhâjâng, kemudian di tengah-tengah sholat aparèng isyarat. Baik isyarat ka'dinto bâdâ kancana nyapa ngangghuy mata, èjhâ' kalabân mata, kemudian ngangghuy ponapa? Ngangghuy alès, kemudian misalnya ngangghuy bibir, nyambibi ka kancana, ketika ka'dinto. Maka ka'dinto ponapa? Hukumma makruh. Bân ta' bhâtal ponapa sholatta. Tapè dengan catatan ta' bhâtal sholatta ketika tojjhuwânna tidak untuk in-mainan. Tapè manabi tojjhuwânna kaangghuy in-mainan, in-mainan è sholat, aghâjâ'â, ponapa, pokokna in-mainan, niyatta ka in-mainan è dâlem sholat, maka ka'dinto bhâtal sholatta. Tapè manabi tidak bertujuan untuk bermain-main è dâlem sholat, maka ka'dinto hukumma makruh. Ka'dinto hukumma makruh. Ketika tadâ' hajat è ka'dissa'. Tapè manabi bâdâ hajat, misalnya bâdâ orèng ngolok salam dâ' ka kaulâ bân panjhennengngan, "Assalamualaikum." Jhâ' jâwâb kalabân "Waalaikumsalam." Bhunten. Cokop isyarat kalabân mata. Kalabân mata otabâna kalabân èpangangka' anona alès saka'dinto. Nèka ta' napa? Ta' makruh. Nèka sè nomer dua. Sè nomer tello', jahrun bimahalli israrin wa aksuhu haitsu la uzra. Èngghi ka'dinto mengeraskan bacaan è bâktona tempatta èbâca lèrè. Bân sabhâligghâ, malèrè è bâktona tempatta èbâca ponapa ranyèng. Akadhi kaulâ bân panjhennengngan misalnya dhâddhi imam, imam sè dhuhur asar, sè tadâ' sowarana. Maka Fatihana jhâ' sampè' pas èparanyèng. Manabi èparanyèng ka'dinto ponapa? Makruh hukumma. Makana sampè' malemma ca'èpon ponapa bâdâ usulan manabi dhâddhi imam mèghâ pajhâu. Jhâ' ma'-semma', tako'-tako' ponapa? Bâca'anna Fatihana pas ranyèng maso' ka mik. Sèngghâna pas aganggu dâ' ka jemaah sè laèn. Èngghi ka'dinto kan istilahnya tojjhuwânna bhâghus kaangghuy alaksana'aghi ka'dinto. Ma'lè dhân kaulâ bân panjhennengngan sholatta ka'dinto ponapa? Tidak ternodai, terkurangi kalabân parkara sè makruh. Kèng catatannya ghellâ' ta' sampè' membatalkan sholat. Ta' bhâtal sholatta. Misalnya kaulâ bân panjhennengngan abhâjâng dhuhur, Allahu Akbar, Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahirabbil alamin. Bhâtal napa bhunten? Ta' bhâtal. Cè' ta', kaulâ bân panjhennengngan ta' mambi èngèr è budi. Enten ta' bhâtal ka'dinto. Karena hukumnya ka'dinto cuma sunnah. Mèng èlakonè berarti makruh. Sabhâligghâ misalnya è bâktona sholat maghrib, yang disunahkan baca'anna ghellâ' Fatihah sareng soratta èbâca ponapa? Ranyèng. Maka jhâ' tabâli' pas èbâca lèrè. Nèka jhughân hukumma makruh. Ketika è ka'dissa' sobung hajat. Èngghi. Ka'dinto. Kemudian termasuk perkara yang dimakruhkan è dâlem sholat, Ja'lu yadaihi fi kummaihi fi khamsati asya'. Mamaso' duwâ' tanangnga dâ' ka duwâ' lengngenna. Pamaso' kadhi ka'dinto. È dâlem lèma' tempat. Pertama, ketika takbiratul ihram. Jadi, èngghi manabi bisa ka'dinto ngangghuy rasoghân yang tidak sampai melebihi apa? Tangan kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto. Karena ketika tanang kaulâ bân panjhennengngan, telapak tangan kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto tertutup kalabân lengngen kaulâ bân panjhennengngan, ka'dinto hukumma makruh è dâlem lèma' tempat. Pertama, ketika takbiratul ihram. Sè nomor dua, ketika ruku'. Nomor tello', ketika sujud. Nomor empat, ketika manjheng dari tasyahud, tasyahud awal. Kemudian sè nomor lèma', ketika alongghu kaangghuy tasyahud awal otabâna tasyahud akhir. Termasuk jhughân sè parlo èkaonèngè sareng kaulâ bân panjhennengngan, termasuk parkara makruh ketika kaulâ bân panjhennengngan abhâjâng disibukkan kalabân ghuy-angghuy kaulâ bân panjhennengngan. Ponapa misalnya? Ketika abhâjângnga, ketika sojudda misalnya, duwâ' tanangnga èpèngkès. Jadi, Allahu Akbar, otabâna sarongnga èleppet èangka'. Karena mungkin sarongnga terlalu lanjhâng ka bâbâ. Jadi, asojudda, pon abâ'na disibukkan kalabân mateppa' sarong. Nèka hukumma makruh. Atau mèngkès, bâdâ orèng kadhâng manabi abhâjâng asojudda, èangka' ghâllu sarongnga, èangka' buru asojud. Nah, nèka hukumma makruh. Karena napa? Apa napa ma' makruh? Karena menyibukkan diri kaulâ bân panjhennengngan dari khusyuk. Èngghi. Dari khusyuk kaulâ bân panjhennengngan è bâkto solat. Saporana sampè' bâdâ pendapat ka'dinto. Manabi kaulâ bân panjhennengngan terlalu disibukkan kalabân bacaan, bacaan ponapa? Bacaanna soraddhâ misalnya. Èpakomo'-komo', èpatajwid, èpafokus sampè' tol bok. Nèka hukumma makruh. Mon pon takbir, Allahu Akbar, jhâ' mèkkèrè nèka, ampon. Selain Allah ka'dinto ponapa? Sabâ'. Manabi kaulâ bân panjhennengngan pas mèkkèrè, "A'udzu billahi minasy syaithanir rajim." Bacaan moso? Baca'anna, mèkkèrè baca'anna dhibi' nèka. Loppa jhâ' kaulâ bân panjhennengngan abhâjâng dâ' ka Allah Subhanahu, èmo' disibukkan kalabân mateppa' baca'anna, karena harus padahal orèng ajâm, bânnè orèng Arab kaulâ bân panjhennengngan. Kaulâ enga', ketika dhân kaulâ ka'dinto dhâddhi imam è Mekkah, Abu Yazid Muhammad. Kebetulan maos sorat pas bâdâ qalqalana, bâko'. Sampè' mantul bâko'. Sampè' èco-koco sareng Abuya. Terros ulang-ulang. Napa tojjhuwânna? Mon abhâjâng, jhâ' mèkkèrè nèka ampon. Bânnè dhân kaulâ ponapa? Pas ta' setuju. Harus tajwid bagus, setuju, setuju. Kèng jhâ' terlalu, terlalu napa? Terlalu keterlaluan. Mon pon takbiratul ihram, jhâ' mèkkèrè orèng ampon. Èngghi. Jhâ' mèkkèrè orèng. Berarti manabi ghi' mèkkèrè orèng, ta' nyambung ka Allah nèka orèngnga. Allahu Akbar, èlang. Mangkana kaulâ bân panjhennengngan ta' kèngèng ketika bâdâ sèttong orèng soleh sè semma' dâ' ka Allah, ulama, ketika abhâjâng takbir Allahu Akbar pas baca'anna sakonè', misalnya, bâdâ ponapa, korang lanjhâng pendhâ'na ponapa, sè penting ta' ngobâ ma'na, nèka ta' napa. Nèka orèng ka'dinto berarti wusul dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, pas kritik. Oh, orèng katanya ulama besar. Nèka sampè' bâdâ viral video. Gara-gara ponapa Al Habib Umar bin Hafid ka'dinto ketika abhâjâng, Orèng Yaman Hadramut akadhi ka'dinto ampon salat. Èkritik dari sisi makharijul huruf, tajwidda, ponapa. Nèka bahas, manabi pon takbiratul ihram ta' mabi pas mèkkèrè masalah nèka, mangkana ghellâ'. Mèng kèssaos sarong nèka hokomma, kenapa? Karena menyibukkan dirinya dari khusyuk dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka para jamaah sè èmoljâ'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Torè, sè penting ampon imam ka'dinto aparèng hak-hak makharijul hurufnya, tekka' tidak sefasih orèng Arab, tidak sefasih Al-Imam Sudais, cokop. Kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto orèng ajâm, orèng Madhurâ. Nah, polè bâ'na bhâi bhidhâ moso. Antara Madhurâ Jhâbâ ka'dinto bâ'na ba. Mungkin sa' ba. Oh. Bhâtal salat. Ta' bhâtal salat. Nèka, ngèrèng, introspeksi dâ' ka kaulâ bân panjhennengngan èngghi. Sè penting pon saè bâca'anna sesuai dengan tajwid, tekka' korang ponapa, huruf misalnya korang qalqalah, korang mabilu'-mabilu', nala bibir. Cè' pèkkèrè nèka. Èngghi. Kemudian termasuk perkara sè makruh èngghi ka'dinto ponapa? Abhâjâng sambil ponapa kadhi ka'dinto? Napa nyamana? Asèkep bingkèng. Nèka makruh hokomma. Èngghi. Kemudian termasuk perkara sè makruh, isra'un fis shalah, ay adamit ta'anni fi af'aliha wa aqwaliha, wa kadha isra'un li huduriha. Li'annahu yusannu al-masyu ilal masjid ala ta'anni was sakinah ila akhirih. Termasuk perkara sè makruh è dâlem salat, ponapa? Pet-ceppet alakonè salat, ruka-huru, baik è dâlem gerakanna otabâna è dâlem bâca'anna. Salat ka'dinto patennang. Manabi ruka-buru, maka inti dari tojjhuwân salat bhâkal èlang. Napa intina? Intina kaulâ bân panjhennengngan munajat dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kal manabi mèkkèrè sah napa bhuntenna? Ghi sah. Tapè ghellâ' inti dari ibadah salat ka'dinto bhâkal tadâ' dhâggi' manabi kaulâ bân panjhennengngan ruka-buru. Begitu juga termasuk perkara sè makruh ka'dinto kaulâ bân panjhennengngan ruka-buru mangkat dâri compo' kaangghuy ka masjid. Mangkat ka masjid ka'dinto kaangghuy jamaah patennang, pasantai. Èngghi. Kecuali, ponapa, kaulâ bân panjhennengngan misalnya dhâddhi imam, kadhiyâ kaulâ misalnya sakè' tas, sobbhu. Maka, oh, korang 5 menit, nèka kodhu ruka-buru. Manabi ta' ruka-buru, jamaah ngantos nèser. Manabi jamaah ngantos, terkadang pas amolè kaadâ', pas sè dhâddhi imam pas ta' saè. Maka nèka tanggung jawab dari imam. Maka imam ka'dinto tanggung jawabnya sangat besar. Jadi, khusus imam, manabi terlambat, misalnya, terlalu ruka-buru mangkat dâri compo'na, kèngèng ka'dinto ta' makruh. Tapè manabi selain imam, hukumma makruh. Èngghi. Kemudian, termasuk perkara yang dimakruhkan è dâlem salat, èngghi ka'dinto ilsaqu adudaihi bijambaihi fi ruku'ihi wa sujudihi. Menempelkan dua lambungnga, dua lengngenna, dâ' ka dua lambungnga ketika ruku' bân sojud. Ka'dinto khusus rèng lakè'. Tapè manabi rèng binè' malah ka'dinto sunnah. Di manabi kaulâ bân panjhennengngan abhâjâng, maka kedua lengngen kaulâ bân panjhennengngan ketika ruku' jhâ' tempellaghi dâ' ka lambung, dua lambung kaulâ bân panjhennengngan, bân jhughân ketika ponapa asojud. Begitu juga makruh ketika kaulâ bân panjhennengngan asojud ka'dinto ponapa nempellaghi dua lengngen ghellâ' pas dâ' ka pokang kaulâ bân panjhennengngan. Nèka hukum makruh kaangghuy rèng lakè'. Dhâddhi, kadhi ponapa carana? Manabi abhâjâng ka'dinto ponapa? Pas semangat. Manabi akadhi ka'dinto posisinya, orèng manabi abhâjâng pas lambung, lengngenna èsabâ' ka lambung, nèka orèng abhâjâng sè males ka'dissa'. Iyâ ta' iyâ abhâjâng. Jadi, makana makruh hukumma. Karena ghellâ' kaangghuy menampakkan keseriusan kalabân panjhennengngan ketika ibadah dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadhi ponapa? Bentuk posisi sè ponapa? Sè saè yang disunahkan ketika ruku' bân sholat ka'dinto, ghi' akadhi kalabân panjhennengngan abhâjâng kassa'. Lengngen ka'dinto èbukka'. Nèka, jhâ' sampè' nyèddhing dâ' ka lambung, baik dalam posisi ruku' otabâna sujud. Ka'dinto para jemaah sè èmoljâ'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian termasuk sunnah. Bân makruh hukumma, dhâddhi termasuk sunnah, kalabân panjhennengngan manabi abhâjâng, saporana, sarongnga ka'dinto jhâ' terlalu ka bâbâ, jhâ' sampè' nyèddhing dâ' ka tana, otabâna alebbi'i dâ' ka mata kaki. Nèka sunnah. Bânnè pas èco-koco, bânjir, yâ. Bâdâ bânjir masih èangka' ma. Bhunten, nèka sunnah. Artinya, manabi kalabân panjhennengngan pas abhâjâng è bâbâna mata kaki, maka ka'dinto ponapa? Nyamana makruh. Èngghi. Jadi, hanya sunnah bân makruh hukumma. Tidak sampai haram. Karena è ka'dissa' bâdâ kelompok yang mengatakan hukumma haram. Ngangghuy calana, ngangghuy ponapa? Sarong sampè' alèbâdhi è bâbâna mata kaki. Tapi è dâlem mazhab kalabân panjhennengngan hukumnya sunnah. Manabi èlakonè è dâlem sholat, ka'dinto hukumma makruh. Jadi diusahakan, ponapa, ketika kalabân panjhennengngan panaè sakonè' èngghi dâri mata kaki, èngghi. Èngghi jhâ' sampè' to'ot, èngghi. Jhâ' sampè' to'ot. Nèka, para jemaah sè èmoljâ'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebagian parkara-parkara sè makruh è dâlem sholat sè insyaallah bhâkal èlanjuttaghi è pertemuan sè bhâkal dâteng. Moghâ-moghâ Allah Subhanahu wa Ta'ala aparèng pemahaman dâ' ka kaulâ bân panjhennengngan, khususnya è dâlem ibadah sholat ka'dinto, sehingga ibadah sholat kaulâ bân panjhennengngan dhâddhi ibadah sè kamilah, sè samporna, makbulah, karaddhu dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, ya rabbal alamin. Cokop saka'dinto, korang lebbina bhâdhân kaulâ nyo'on sapora. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Rabbana anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna alladhi yanfa'una wa zidna ilman wa zidna ilman wa zidna ilman wa hifdhan fahma. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbal minna wa taqabbal bisirril Fatihah. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli wa sallim.